Malɛ, malɛ wec Nuɛrɛ mi gɔaa, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal. Nɛrɛ nɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa, kä America kɛn Canada, kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ gaat kä kä Pangak. Nɛrɛ kä kä Bentiu. Nɛrɛ kä kä Lɔw Nuɛr. Nɛrɛ kä Dhɔr Ji̱kɛny. Ɛn man Nyabor Yɔm. Ɛ walɛ ca ŋä gör gak ɛ cä gak ni mi dan kɛ video ni kä ti cä record ni. Gör ɛ ben wä kä la video, video ni mɛ kuɛ share. Ja̱ŋ na ruac kä na cɛ ra wee jɛ gaat kä tin gɔm. Ci la dee tɛth kɛ dhol ci rɔ gɔr Nacɛr ti bi̱i̱ dan. Cɛ mi gua̱a̱ la̱t kɔn kɛn ɔ jiäk ɛmɛ dan kä pec ja̱a̱ni ci kɔn dee ŋa̱c wee tete lɛ rɔɔdiɛn. Ɛn mi tiɛm mi jiäk mi ci lo̱k la go̱o̱r ɣöö dee gui̱c cin la video. Ɛn mama mual diaal. Ɛ lat mi go̱o̱r ɣöö dee lat kɛ ci jiäk ɛn ɣöö cä rɔ tha̱a̱ny thi̱n ɣöö bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaatkä. Ciɛ jiök cieŋ ɛn ɣöö yɛn mi go̱o̱r yɛn kumɛ South Sudan dan ɛn ɣöö bɛ lar ɣöö South Sudan bɛ tekɛ mal kiɛ mama mual diaal biɛt mi cɛ näk gan kä päl. Jɛn bä kul bet jɛ mäni. Mi ŋot ɛ mi kok ɛ thi̱n. Ɛ ruacdɛ mi jiäk ɛ latdɛ ciɛn bi biɛt. Riet wut ɛmɛ dan cä ben jiäk ɛ ɣöö jɛn ɛ tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Riet lat di ji̱n wut jäŋ ɛmɛ dan ti̱i̱kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi di̱i̱t thi̱n. Kɛ ɣöö cu yɛn ben kä Nacɛr cua yɛ jal ɛ bia Nacɛr dan do̱c ciök ɛ bia wän raar cieŋ waŋ. Ɣöö jal kɛ yɛ gaat Nuäärɛ kiɛ raar cieŋ jɔl. Ko̱duŋ kan yɛ jal gua̱n ruac thi̱n cuël wi̱i̱ yɛn an ci rɛ ruac thi̱n. Duŋni ɣöö tëë riet i̱ go̱o̱rä video dee biɛ jek cieŋ mi cä video jek loc video dee mi ŋäc i̱ ŋɔak. Mi ŋäc i̱ ŋɔak loc video dee ruac ni ji̱n gua̱n ruac thi̱n ruac ji̱ la jɔak jɔak Nacɛr mi ci ro̱l wun bi nyɔk inin. Ruac ji̱ la jɔak Nacɛr ci ro̱l wun bi nyɔk inin. Ci lat ɛ ɣöö Nuääri kɔn ɛ kɔn ji̱ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Duŋni ɣöö rietdun ɛn bä ruac kɛ thok Nuäär rietdun ɛ yɛn a lar i̱ ca wee i̱ jɛn thuk yɛmɛn i̱ ji̱n ŋäc i̱ ŋɔak. Ji̱n puɔ̱ny ŋäc i̱ ŋɔak ala South Sudan do̱r jɛn 104 nɛy diaal in ɛ cuäär kä kɛ kɛn nɛy diaal in thok lat kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Mi yɛn yio̱w kual yio̱w South Sudan diaal bia kɛ kual bia lath kä thunduk. I̱ yɔm mi ciakɛ lath kä thunduk i̱ yɔm bia kɛ naŋ kä naŋ yɛn kɛ kä Warap. Bi Kuoth la Kuoth dho̱r ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Bɛ ri nhial wun a ja̱ pɛn. Mi cɛ pɛn i̱ yɔm ba jiäk kä dɔlɔr kɛn diɛ. Kin tet kual ɛ cikɛ ja̱a̱ŋ diaal bä ja̱a̱ŋ la ja̱a̱ŋ Warap ɛ cɛk yɛn Bar Gazali. Ti di yɛn kɛ kumɛ gurun Salva Kiir kumɛ cuäärä. Kumɛ naŋ nath. Kumɛ cɛl gɔɔy mɛ lät kä Junub mɛ ruɔ̱n bɛ jiɛɛn tɛn lia̱a̱ kä gaat Junub diaal. Kumɛ South Sudan, kumɛ Salva Kiir ɛ kumɛ. Kumɛ wut mi cual i̱ Bol Mel ɛ kumɛ. Kumɛ Makuei Lueth ɛ kumɛ. Kumɛ nɛɛni ti bilini. Ti thil mi ŋäc kɛn ɛ cäŋ kɛn. Ɛmɛ nɛy diaal in guurkɛ. Cär wi̱cdiɛn kɛ wi̱c nɛn ti kula bo̱o̱thkiɛn. Ciɛ jak gak wanɛ. South Sudan mëë go̱o̱rkɛ jɛ madan ɛ gua̱n ni kɔn ni kɛ nyany ɛ wan. Wuni Nuääri diaal kɛn tɛɛ tɛɛr ko̱rɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ diaal kɛ tɛɛtkun ɛ kɛn ɛ tɛɛ kɔn dee kulɔ lak ni bi̱i̱ni jalan ni tɛɛ ko̱r mi cia tɛɛr. Te yɛn kɛ ciöt. Mi dee cɔl yɛn ja̱a̱ŋ te yɛn kɛ ciöt kä Junub. Te yɛn kɛ din mi cia cak. Dit ya cak ɛ Nuääri diaal ci yɛn kɔn ri̱t ri̱t yɛn kɔn ci yɛn ɛ poc. Ɛ bia bil pamɛ ca cak rɛy dhɔaar ɛ gua̱a̱mɛ kɔn ji̱ Kenya bia wä cɔl kɛ tëëk ɛ bil pamɛ rɛy wecdun ɛ cɔal i̱ Jubɛ. Ɛ bil pamdun. Ɛ bil pamdun. Yɛn ja̱a̱ŋ ɛ bil pamdun. Bil pamda dee nɛy lɔcda dɔŋ ɛ jɛ cikɛ kɔn ji̱ mi̱eth. Nuäär ba ciɛ gua̱n mi̱eth kä Nuäär ba la cuɔk ɛ latdɛ. Lat ji̱ thuɔ̱k ɛn ɣöö Nuääri wi̱i̱ kä kuɔɔr mi ŋäc nɛy di go̱o̱r thuɔ̱k kä South Sudan kɛnɛ la thuɔ̱k. Tëëkɛ riet mi kualɛ dhɔɔd yɛn ja̱a̱ŋ diaal cäŋ raan a la te mɛ Nuääri cikɛ dual dhɔaad yɛn ni wi̱i̱ kä kuɔɔr cär yɛn kɛ jɔk ni mɛ cän bi liɛc jɛ kɛ ni tɛ̈kɛ dee diaal. Jɛ dhɔaad dhɔaad ja̱ŋ jɛ dhɔaad yɛn lɔ̱ŋ. Ko̱mi ji̱n wut ɛ ji̱n wut ji̱n wut jäŋä ɛŋu jur ɛ Uganda mɔni. Mi ji̱n wut jäŋä ɛŋu jur ɛ Damsiriya. Thilɛ mec ji̱ käni nööŋ a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ti ba bä näk Nuäär thil dhɔr kɛn wä kɔk thi̱n kɛ mec kɛ dualu kɛ nɛy. Kɛ dualu kɛ ram mi raan kɛ dualu kɛ bo̱r jiök. Dualu kɛ nya bo̱r yual. Thilɛ wi̱c ɛ käni mac ɛ nööŋ. Mɛ ka̱n mɛ dua̱ny dee ɛ kä South Sudan an thilɛ. Thilɛ wi̱c ɛ käni mac ɛ nööŋ mɛ ka̱n dua̱ny gaat Nuäär mɔni thilɛ jɛ kä juɔ̱c nɛ yɛn thi̱n gaat jiöni. Gaat jiöni. Gaat Falatanɛ. Kɛ yɛn nɛy ti com. Cieŋ ni ɛ kɛn Nuäärä jäl yɛ ciɛ kɛn guut tɔ̱ la lɔ̱ŋ ni kɛn gua̱a̱m ɛ kɛn ɛ yiëër kä ci yɛ wä ja̱a̱l wä kɛn yɛ nyuɔ̱th gua̱a̱m ni diaal ɛ jäl yɛn thi̱n. Jäl yɛn dhɔl Nuäärä. Kɛ ti̱i̱dun go̱o̱kdun ɛ di̱i̱t cɛy-tandun yɛn ja̱a̱ŋ. Nɛy ti cɛy-tani. Kɛ yɛn nɛy ti cop. Go̱o̱k wec muɔ̱ɔ̱n diaal cikɛ nyin kuän yɛn ja̱a̱ŋ kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Dee yɛn rɔ ben a liak a kɔn ja̱a̱ŋ nɛy ti dual dual. Ala wut jɛ kä puɔ̱nydɛ ɛ ciek wut ɛ Nuäärä. Ni a walɛ bia ŋa̱c yɛn dee ji̱ bo̱r kä ja̱a̱ŋ puɔ̱t dee di yɛ. Ɛn man nya bo̱r yam dɔam in lɔcdɛ ta̱a̱ kɛ gaat ci kɛn kɔŋ ni na. Thilɛ mac mi nɛy wi̱n nööŋ wi̱c mi dɔ̱diɛn mi nɛy ben kɔk mi yiëth nɛy kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn nɛy mi ku la jek kä yɛ kä jek nɛy dee kä yɛ. Dee yɛn wek yɛn wuni. Dhuaadɛ yɛ cär kɛ jɔk ni mɛ cä liɛc. Wut jäŋä dhuaadɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Mɛ cɛ na̱c yɛn ɛ kɛ dhɔk 13 ɛ cia tuk kä 14 ɛ teti. Mɛ ciɛ juɔc mɛ Uganda dun gurun i̱ jɛn wa cuŋ nhiamdɛ. Ɛn i̱ cɛ bap yɛ. Ɛ gurun i̱ Uganda ɛn i̱ cɛ dee kɛɛl kɛ yɛ. Cuɛ la raa bä ni mal kɛ ba la ni mal ni ti bikɛ kɔn thok. Kä wun da̱ŋ bärɔw kɛn jälɛ mac kɛɛl kä do̱ra kɔn Nuääri ciɛ kɔn ji̱ mi̱eth. Dun ɣöö ci ciey te dun yɛ dhɔra kulɛ bändä kɔn nɛy tin ci pal ciakɛ luäŋ a tueth kɛ bi wäkä yɛ. Nɛy tin ci pal kä do̱r Nuääri ciakɛ luäŋ a tueth ɛ bi wäkä yɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Nɛy tin ci pal ciakɛ luäŋ a tueth ɛ bi wäkä yɛ. Ko yɛn kɛ yɛn göök. Kɛ yɛn ji̱ cäni lɔ̱ŋ. Ti ci riɛm South Sudan kɛɛliw cɛ luɔt. Riɛm South Sudan kɛɛliw cɛ luɔt yɛn ja̱a̱ŋ. Thilɛ riɛm ɛ ken yɛn ɛ naŋ ni. Ikɛ kui̱ kɛ ɣöö bia te kuäär ci kuäärun pɛn nhiam kɔn nhial in tiek. Kuäärun cɛ pɛn nhiam kɔn nhial in tiek ja̱a̱ŋ kuäärun cɛ pɛn cɛ thil kuäär. Kuäärun cɛ nuɔɔr. Kuäär cɛy-tan ci gua̱a̱r ɛ thuɔ̱k kä Kuoth Nhial. Ɛn i̱ cɛ na bäk walɛ kä Madɛn. Kä yɛn i̱ yɛn i̱ mal i̱ ti mal mi go̱o̱r yɛn ɛn i̱ but yɛn i̱ bäk yɛn a walɛ kä Madɛn. Ɛn i̱ cia bok. Duni ɣä Kuoth cakɛ. Kuoth do̱r Nuääri. Bɛ Nuääri a liɛcɛ. Duni ɣä ji̱n Nuäärä mɔ liŋ bidio dä. Ji̱n gan Nasɛr mɔ. Ji̱n gan Nuäärä mɔ kä Bentiu. Ji̱n gan Nuäärä mɔ kä Pangak. Ji̱n gan Nuäärä mɔ kä Lɔw Nuäär. Liŋ diɛn man ma mual diaal man dee jɛ mɛ bo̱r man nya bo̱r yɔam liŋ riɛtdɛ. Liŋ riɛt ma mual diaal. Ji̱n gan Nuäärä bi ruac jek ɣöö ruac mɛ ca mat ɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ nyuɔ̱n ɛ la Nuääri ɛ ja̱a̱ŋ nyuɔ̱n la ja̱a̱ŋ. Kä bi wä ni kui̱ ja̱a̱ni ɛ bi ja̱a̱ŋ nyuɔ̱n dup diaal kɛnɛ plan diaal ɛ Nuääri kɛ ti gaŋ kɛn kɛ rɔ̱diɛn bi Kuoth wä ji̱ naŋ. Bi Kuoth wä ji̱ naŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ rɔ käp cikɛ ka yiɛn. Ka ji̱ ci kɛn ɛ yiɛn kɛn cɛn kiɛn kɛ ci kɛn ɛ rol tiɛk mi cual i̱ ja̱a̱ŋ ɛldɛr. I̱ ci kɛn ɛ rol. Mi ci kɛn ji̱ wä ba do̱r ji̱n wä ba näk kɛ jɛ. Mi cual ja̱ŋ ɛlɛr. Niɛm ba kɔn ben kueth wundan kä Nathɛr. Ɛn ɣöö ca wɛɛt wundan i̱ jɛn ba thui̱ yɛ ma yɛn Nuääri. Junub ɛnan bia nɛy tim thi̱n wi̱i̱ kä kuɔr. Junub ɛnan bia nɛy tim thi̱n wi̱i̱ kä kuɔr ɛn ɣöö Nuääri kɛ nɛy ti kɔk. Mɛn yɛ kɛn tɛ̈t ti riɛn ɛ jakä kuth yɛn ɛ kɛ tɔ bɛ yi̱k thuɔ̱k kä kuäärun ɛ jiäk mɛ bɛ thuɔ̱k. Liakɛ rɔ̱dun kɛ jɛ. Bia nɛmɛ bia la̱t gaatkun ɛn ɣöö mi jiäk mi ci nɛy pal mɛtdan gaatkä. Mi ci nɛy lɔ mi ci nɛy ba̱ny jɛ. Bia ji̱ kɛ la̱t riɛk mi jiäk. Kuecɛ ɛn ma mual diaal dun ɣöö Kuoth do̱r ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ɛ tɛ̈r kɛ gua̱nikɔ bɛ nɛy ɣɔr. Ɛn ciɛ jiök cieŋ ɛn mi ci wecdɛ rɔ pa̱th piny mɛ la rɔ̱da pal piny. Kɛl wä kä live video cɛ ŋa luaŋ. Cɛ ŋa luaŋ wä live video. Kä ciɛ ŋän ciɛ kɛl mɛ ba kɔk ɛ ja̱a̱ŋ mɛ cäŋ bi ji̱ nu mat ɔnɛ. Kä lɔcdɛ nɛmɛ ci ja̱ŋ ɛ dee jek ɛ cäŋ lat kä muk tɛp kɛl kɔn raan ja̱ŋ. Cäŋ ɛ ciek ja̱ŋ nɛ muk tɛp kɛl ɛ cä lɔcdɛ nɛmɛ dee mɛ jek. Lɔcdɛ nɛmɛ cɛ dee mɛ jek. Dee lɛ nɛ wee cua nɛ gaat ji̱ nuɔ baaŋ ku lɔcdɛ nɛmɛ. Cɛ dee mɛ ka̱m ja̱ŋ. Cɛ dee mɛ ka̱m ja̱ŋ ɛmɛni cäŋ kɛl kɛ ɣöö ti ci ja̱ŋ kɛ lät kä ŋa. Ciɛ ti ba pa̱t wee ti ba kɛ gɔ̱r ala bok palä ka̱ny ni kɛn a käc ji̱ tëë nac nyany ti wanɛ nä buɔthkɛ. Ci ku cuc kɛ buɔth näk kɛ rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn wä kac ben kac ji̱ kɛ Nuääri. 13. 2013. 14. 15. 16. Ci bi ruëc wi̱i̱ gaat Nuäärä. Mi gat mi ca lɔcdɛ naŋ ɛ kuän. Ɛ jɛn ɛ kuɛth kɛ kɔn wundan yɛn Nuääri kui̱ ja̱a̱n liɛŋ ɛ jɛ gua̱a̱k kɛ ɣöö ba kɔn ɛ kuɛth kɛ kueth mi di̱i̱t ni kɛ duŋdun. Ni kɛ duŋdun yɛn ji̱ mi̱eth. Dee wundan kɔn ben kuɛth ni kä Nathɛr. Duŋ ciɛ yɛn gaat ma jiök nɔŋ tɔ wundan dee kɔn ben kuɛth kä Nathɛr gua̱nan ci cɔw dhɔl dee thi̱n. Cɔw dhɔl ɛn ka thi̱n yɛn ciɛ mari bia na yɔ̱ŋ yɛn Nuäärä. Bia na yɔ̱ŋ a lat yɛn. Yɛn wuni bia na yɔ̱ŋ. Politic mi ci lɛɛc cop ci cɛn ŋot ɣöö bi raan tekä politic. Mi cɛ cɛ lia̱a̱ cop puɔth ti gua̱n ɣöö ba lan ni jɛ la ruac mi cɛ cop kä lia̱a̱ cuŋni kɛ do̱r kɛ. Buɔth pay na näk nu. Mɛ den a cu tɛr rik rɛn ɛ buɔth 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 pay na näk. Nuɛri gua̱n liɛm kɛ rɔɔdiɛ rɔm kɛ liɛm. Culture an kɔn nuɛri canɛ pa̱r wi̱i̱ kɔn gut gut la gut cir kɛ li gut ɛ limɛ. Dee yɛ kul limɛ ni mɔcä kɛ la̱t ɛn kiɛ limɛ ni jɛ kɛ ko̱r. Ku mɛ tɛɛr gua̱n ni kɔn. Mɛ tɛɛr gua̱n ni kɔn mɛ dan ciɛ kɛn te ni kɛn gua̱n mi lak kɛn bieni jalam ni kɛn wuni ja̱a̱ni. Kɛ mɛn kiɛn kɛɛl kɛ lak ni bieni jalam ni. Yɛn ja̱ŋ pua̱nykun ca lak ni bieni jalam ni nɛ kɛ yɛn can kä jalam ni. La ya wa piny bi thɔray ni. Kä kɔn nuɛɛri te nɛy ni ciëŋ yɛ kɔn. Cakɛ duɔth kä Junub ca kun mɛ tɛɛr gua̱n ni kɔn te nɛy ni wi̱c. Thilɛ gua̱c ci nɛy wä thi̱n. Ko kɔn wec i̱ thil gua̱ bo̱o̱th thi̱n Nathɛr dan ɛ Nathɛr ɛn ɛ ran Nathɛr. Ɛ duŋ nuɛɛrɛ. Mun nuɛɛrɛ mɛ dan bi Kuoth yɛ ka̱m nɛy ciɛ mɛn ɛ ka̱m a jur. Kuoth Nhial bɛ yɛ ka̱m nɛy Kuoth wi̱c Junub bɛ yɛ ka̱m nɛy yɛ mɛn ɛ ka̱m a jur ba yɛ näk yɛn diaal thil ram bi yɛ la̱r. Gaat nuɛɛrɛ la ya jiɛl tɔ ja̱l kɛ yɛ ca yɛ naŋ wanɔ ca yɛ naŋ wanɔ ca yɛ naŋ wanɔ Kuoth wec ja̱ thi̱n. Bia wä ria̱r ikɛ kɛɛl yɛn diaal bia nuɔɔr ikɛ kɛɛl inɛn yɛn diaal kɛn. Bia nuɔɔr ikɛ kɛɛl yɛn diaal. Dun wä yɛn cia kulɛ te baŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣa̱c ɣöö tekɛ Madɛɛŋ ɛ cäŋ a bak ba bo̱k ni jɛ cä na lɛ bo̱k thilɛ ciɛl in lɛn a bo̱k kɛ. Ko mi tiɛ kɔn diaal mi la bɛl yɛ mi tiɛ kɔn diaal cieŋɛ dan ci cakɛ naŋ kui̱ yiër kä Madɛɛŋ. Ɛ mi cikɛ ben kɛn ja̱ŋ na cɛ dee bo̱k ni kumɛ kɛn ɛ kumɛ. Kumɛ ci mal dee kɛ jɛn ŋut ɛ kɔn ɛ kɔn kɔn ɛ tiɛ mal mi go̱o̱r kɔn ɛ mal in diɛn i̱ ciɛ mal kä ca mal dee kɛ jɛn puɔ̱ny ɛ Salva Kiir kɛn ɛ Bol Mel. Ɛ mal diɛn lɛn ŋut kɔn ba lan ni jɛ mɔni mi ci na ko̱r ɛ ko̱r ɔn ba tɛr kɛ luɔ̱p ɛ go̱o̱r kɛ. Ɛŋu cakɛ duel mac ɔ kɛn ja̱a̱ŋ. Bä kɛn a kɛ ri̱n nhial cië walɛ bi ci cië yɛ bä bäŋni mi di kä cië yɛ bä ci yɛ duac ci ciɛ liŋ ni pan kä jɛ pan. Kä walɛ ca nyɔŋ ni yɛ bäŋni kä ci ri̱n nhial ben nyuur kä burɛ biey. Riŋ mi di̱t mi te di̱t inɔ mɔni. Nɔmɔ cia mat yɛ kɛ dual ni jɛn. I̱ jɔm mi cä wä kɛk kä jɛ bi ni wä ma mual yɛ la gak kɛ na baŋ kɔn gak yɛ baŋ i̱ di̱t i̱. Ɛ yom mi te di̱t te kä na thɔrɔ mɛ ci duɔ̱ɔ̱r yi̱t ɔni. Riek Machar ba bɛ luny kɛ ji̱ mi ca luny ni ɣän ba luny kɛ ji̱ kɛ ɣöö ken ko̱r ken ɛ tɛɛr kɛɛl kɛ gaat kɛ. Kä ciɛ kɛn nyin dual i̱ but te Riek Machar kä thiec jɛ nɔni. Ɛŋu ci na nyieny ɔ kumɛ cɛ ji̱ naŋ na rɔ̱diɛn na rɔ̱diɛn näk. Mi cɛ ji̱ lat jiɛn ruac ba lɔ lat kɛ ruac kɛ juak. Ɛŋu lɛl kɔn mɛ kɔn gaat mɛ jiök mɛ ci kɔn ni ko̱r tɛɛr ɔ kɛ nɛy diaal. Mɛ tɛɛr kɛ jɛ mɔ tɛɛr rɛy guic jɛ mɔ kä ŋa̱t kä guic jɛ cual i̱ Pangak ɔni. Ca ŋu lɛl kä Pangak. Kä mɛ ca tɛɛr cieŋ kɛ dan kä Loŋ Cuk ca ŋu lɛl kä Loŋ Cuk. Ŋu bia lɛl kä jɛ lat ni jɛ yɛn ŋa̱c ɣöö tekɛ Nathɛr i̱ cia dual ba nyin dual dun ŋa̱c kɛɛl ɣöö kɛ yɛn ji̱ dualä. Ɛŋu ci na nyieny ɔ kä wula näk rɔɔdɛ kɛn ɛ wut cɛ Kuoth Nhial cak lo̱p na rɔ näk. Ram mi jɛ no̱ŋ mi jiäk na rɔ nyuth mi jiäk na ni cɛ lat. Ni ɛ wundan bi te wec kɛ wuni pi deŋ bi deŋ ruac thok yɛn ɛ jɛ ruac nyieth mi nan ruac kɛ jɛ. I̱ yɛn Nuääri wi̱nɛ ba bi Nuääri kɛ kui̱ny ŋuani dun yɛn ja̱a̱ŋ. Nuääri ji̱n kɛ nɛy ti jiäk. Nuääri ji̱n i̱ kɛn thuɔ̱k ɛ lat kiɛ ɣöö cia nɛɛk kɔ kɔk ɛ ciɛ wä kɛ yɛn diaal wal kun ɛ tueeth yɛn kɛ. Ɛ ji̱n i̱ di̱t ni ɣöö nhɔk kɛn i̱ ɣöö bi wä kɛ yɛ ciɛ ɣöö cia lɔcdiɛn nyuɔ̱ɔ̱n inun kɛ wal. Nyin go̱o̱kädun. Thilɛ Kuoth ɛ cia tuth kɛ jɔmɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Duundɛ ɣöö Kuoth cak ja̱a̱ thi̱n. Thilɛ cɛy-tan thilɛ luɔth nhiam ni ɛn dee kɔn ti ca yi̱r ɛ Kuɔth Nhial. Ɛn ci jiɔn walɛ ɣöö gaat kɛ bi ko̱r ɛmɛ tɛɛr kɛ Baibol. Jɛn bi ria̱th nhial kun ɛ kä pinyɔni. Cä Kuoth Nhial la tɛth luaac kɛ ɣöö cia go̱o̱k mi daan kä thil mi cia ji̱ kɛ ciöt Kuɔth Nhial in tëk. Duundɛ ɛn yɛ te Madɛɛŋ lɛn ɛ bo̱k lɛn ɛ kɛ lɛ bɛ yuɔr ciɛ liŋni duacɛ kɛ ciɛ liŋni. Bia kɛ cu näk mɛn yɛ kɛ Nuäär kɔn ɛ ci loc kä Nathɛr kɛ li̱w cieŋ kɛ pa̱a̱t kɛ jiökni cieŋ kɛ dan. Yɛn Nuäär tëë ca ma ruac yɛ dan lat ɛ gaat ma jiök kä cia bä loc kä Nathɛr ɛ walɛ cia loc kä kumɛ kun a lɛ näk bi Kuoth wä yɛ naŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ tɔ̱nä. Ba yɛ näk kiɛn nɛy dee kɔn ɛ a näk ya̱r a duŋ. Cɛ ram bi ka̱a̱c raar kä yɛ bia li̱w ni yɛn diaal. Kɛ ɣöö cia na mɛ li̱th i̱ bia ben maar kɛ na kɛ gi̱i̱k Kuoth guec bi yɛ naŋ. Ni kä män kun ɛ wänä kä gaatkun. Run ɛmɛ te juak ɛmɛ cäŋ na päli päli kä ciɛ mi ɛ dhɔl a cieŋ ɛ cä ram mi kɛn ɛ päl nhɔakɛ ni jɛc. Mi ci wä kui̱ ja̱a̱n kɛn ɛ kɔn nakä kɛn. Kɛ ɣöö thilɛ wec mi te ja̱a̱ŋ thi̱n ɛ tämɛni mi Nuääri a wä wi̱i̱diɛn ɛ ba kɔk kä bi ja̱a̱ŋ bänä kɔn no ja̱a̱ŋ cuŋ ɛ la ja̱a̱ŋ. Ɛŋu kɔk kɔn rɔ̱dan kɛ jɛ mɔni. Ɛ kɛn i̱ go̱o̱r ɣöö ba bɛ lat. Ti ba bɛ lat Nuääri. Ɛn ɣöö ja̱ŋ kuɔ̱nyni mi ci rɔ ku jiäk ɛ ɣöö ku jɛ luäk ɛ ku ja̱ŋ support kä ku lat detail ikun diaal. Wee ji̱ kui̱c ɛ lam mi kui̱ny ŋɔak ɛ jɛn i̱ kueth gut jämɔdan kɔn kɛ jɛ. Kueth wut ji̱ naan cä lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Kä ci lɔcdä tɛth kɛ dhɔl. Kɔn kän yɛn ɛ wä jiäk duŋdiɛn ci kɔn dee jiäk ɛ walɛ kɔn nuɛri. Ɛn ɣöö tëë cɛn diaal la̱t ɣɔ̱ kɔn. Jiök diaal, jiök nath diaal i̱ kɛn kɛ näk. I̱ jɛ näk bä nɛy näk nuɛri. Ɛ kɛn raan wa gɔn i̱ gua̱c cä cak bä kɛn ɛ gön i̱ kä Nathɛr bä kɛn ɛ bä näk kɛ walkiɛn. Ni di ji̱ wal ti jiäk ti thil luɔt. Di jiök yɛn ji̱ Nathɛr diaal luɔc ɛ pal. A pal i̱ yɛn. Ɛn a ci rɔ cɛ kumɛ na tiɛ bi moc kɛ bɛ la pur kɔn puɔl la pur kɔn i̱ wal. Thilɛ yuɛɛr mi rɔm na kä tiek na. Mi te ni nyuur a te Nathɛr te ti dak cieŋ a dan nyuur a ben gööl luäk a te ci luäk kɛn luäk kɛl a ti kɛl a ti pur. Mi ni ɣöö ci ben gua̱a̱r naan bi loc kɔn Nathɛr duɔ̱p bi loc na kä Nathɛr ani. Mi ca ji̱ wa tɛɛr i̱ jɛ ko̱r ba ju tɛɛr ko̱r kä kɛɛl bɛ pa̱ny na päl. Mi nɛ li̱w bikɛ li̱w. Yɛn gaat muɔɔr kun ɛ pɛr ɛ leth kä run biaar run nyɔk ɛ mar kɛ ja̱ŋ yɛn i̱ mi gua̱a̱ mi cär kɛn mäni. Ɛn cä lat wä maar kɛ ja̱ŋ ni cäŋ ɛ ci ben kɛ kuäär Salva Kiir ɛ cɔl rɔɔd woc kɛɛliw. Ɛ ci ben ram mi gua̱a̱ mi ji̱ di̱t kä gaat nuäärä. Jɛn bä kulɛ maar kɛ ja̱ŋ ɛ kä lɔcdä nɛmɛ cɛ bi nyɔk ɛ jek. Kä nɛmɛ bi dhɔl ɛ gɔ̱r. Ini ji̱ ram bi thuɔ̱k duel gɔ̱r ɛmɔ gɔ̱rɛ. Näk ca nɛ kɔn ɛ Salva Kiir kɛnɛ Bol Mel. Kɛ gaat nuäär diaal ti wä kui̱ ja̱a̱n tini gɔ̱rɛ jɛ. Komi kɛn a guic cieŋ dan tiek ɛ wun mi ciɛ lat ɛn ɣöö inɛ kɔn mi kɔn ka cɔl i̱ nuɛr wäwni i̱ cɛ dee gua̱a̱r dee nɛ kɔn ɛ ciöt ɛmɛ ran ŋa mɛ cak nɛ ciɛ cak ma kui̱ luɛth. Ɣöö cɔal na nuɛr wäwni cak ɛ nuɛri. Kä ŋot kɛ thi̱n ɔ kä cak ɛ jiök i̱ nuɛr wäw ɛŋu ŋot kɛ kɛ thi̱n ɔni. Ko cak jɛn i̱ wal ni kɛ puɔt tin ɛ jɛn ɛ cak kɛn kɛ mëë ci gat doth pi̱i̱diɛn ɛ doth pi̱i̱diɛn. Kɛ lɔ cɔl i̱ nuɛr wäw ci cak nuɛri. Ni ɛn bi ŋän a cɔl i̱ ciaŋ gua̱r ɛn cäŋ dee nuɛr wäwni ko ci cak ŋän. Ŋu mɛ kɛn ja̱ŋ ben ja̱ŋ diaal ɛ kɔn tëë ci ben bä kɛn ben naŋ ni guɛɛr kɔn tëë bä kä gat Macar i̱ bä dan ɛ gat Macar bä kɛn ben naŋ ni guɛɛr. Riet ya duɔl ɛ nuääri tɛn dan ba duɔl duɔl nuääri kɛn ɛ naŋ kɛn. A duŋ cä lɔcdä kɛ lɔc nɛn diaal cäŋɛ dan mi na wä pa gaak ni ci cakɛ näk thil ram dee loc jɔk dee kɛn mi lɛl kɛn ɛ lɛl. Ködɛ cu käm ni kɛ gui̱r kɛn ɛmɛ ɣän a duɔl nɛ kä Warap tiɛn wen mi jiɛn ɛ yɛn gat diaal kua̱t yuɔth kum in te am nyi wä nɛ kä Warap kä yɛ. Thilɛ raan dual i̱ jiɛn kɛ piny yɛn. Cɛn i̱ ruac cuɔ̱dan a te kɛn kua̱rkun yal a wa̱a̱ Warap mi wala raan da̱ŋ ŋa̱t kä ni kɛ tet wala ji̱ naŋ gua̱c cuɔ̱n ni kɛ tet kɛ la ji̱ da̱ŋ na kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Naŋ ji̱ cuɔ̱n ni kɛ tet mi wi̱i̱ cuɔ̱n. Kä mi naŋ ji̱ kua̱k naŋ ji̱ kua̱k ni kɛ tet. Kä mi ci raan bɛ rɛy nuɛrɛ ciɛ nhɔk walɛ bi te kɛn nuɛr ji̱ rip ji̱n free cɛ ni gua̱c jäli kɛ jɛ. Ca ji̱ jiök i̱ cu jäl kɛ ɣän nuɛri kɛ nɛy ti gɔw. Kɔn ci kɔn cuäär South Sudan däkɛ yɛn ja̱a̱ŋ ɛ cuäär. Wut jäŋ mi ruac kä Nathɛr. Tɔ dee South Sudan däkɛ yɛn kɛ cuäär nɛy ti kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ yɛn. Nɛy ti daar kä South Sudan diaal i̱ yɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan kɛ yɛn, yɛn ja̱a̱ŋ kɛn yɛn la nɛy ti daar ti la kuäär ɛ kuäk cär kɛ jiök. Kä nyi yɛn wi̱i̱ kuan cär kɛ jiök. Ɛ jɛn ti dun yɛn ja̱a̱ŋ. Mi dhɔaadɛ yɛ läŋ. Kun puɔ̱nydɛ kuäk yɛn ɛ cärɛ kɛ jiök. Kä kuäk yɛn kuäärä cär yɛn kɛ jiök mi nyi yɛn wi̱i̱ kuäärä bia nɛy dee kuɛn bia kulɛ gäl thi̱n ɛn ɛ ci kɛn dee jak. Yuuth yɛn raan kɛ näk ɛ dɔ̱rɛ. Ciɛ min yuuth yɛn wut mi cual i̱ Wulony kɛ näk ɛ dɔ̱rɛ. Wulony yɛ dan ɛ cia kɔn buɔ̱l muul cu yɛn ɛ buɔ̱l muul i̱ dɔ̱dɛɛk i̱ ɛ dɛn cu yɛn ɛ buɔ̱l muul in di̱t dɔ̱ muɔ̱l nɛn ɛ cuɛ cam ɛ bee thuk. Kɛ ɣöö bärɛ mi daan naŋ ɛ jɛ mädin mi̱eth. Wulony ɛ ca kɛn ɛ gaat Nuɛrä kä Malakal. Wulony a cäp ɛ wi̱i̱du. Tɛ̈tkun tɔ̱ bikɛ cuk ɛ bikɛ thil duɔ̱ɔ̱r kumɛdun mɛ bɛ jiɛɛn banɛ lɔ la̱t ɛ la ɣa̱li. Ja̱ŋdɛ kɔn ja̱ŋ bäl yet diaal ɛ kɔn la ka juɔ̱n ɛ kɔn ɛ di cɔal ɛ Gaa-jiök ji̱ dɔmɛ kärɔa la cieŋ kueth ɛ ci kɔn ɛ ciɛ kɔn Gaa-jiök diaal kä ci ciɛ lɛn diaal ji̱ dɔmɛ kärɔa diaal. Nɛmɛ banɛ tɛl a ɣa̱li ɛ cäŋ ben ɛ jɛ Riɛk Macar la kuäär ŋuɔ̱t ɛ mi nyieeny kɔn. Ba tɛr i̱ kɛ duŋ ɣɔ̱k. Ciɛ mi päl nɛy. Ɛ bä kɔ nɛ kɔ diaal col nɛ kɔ diaal te ciɛ ni kɛ ba cuɔl i̱ piny nɛn banɛ ku luɔ̱ny marä. Bä kɔ nɛ kɔ diaal col nɛn kɔ cɛl kɔn cut ɣɔ̱k. Banɛ wa tuɔ̱ŋ la duŋ ɣa̱li ba la la duŋ ɣa̱li. Bia nɛn ni kɛ der waŋdun bä jieny kɛ tëk rɛy gan kä ti̱ti̱. Bä cuɔ̱m nyiɛŋ bä cuɔ̱m ni nyiɛŋ a lat i̱ jɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ liɛŋɛ jɛ ɛmɛ yɛn ja̱a̱ŋ ti Nuääri ɛ cäŋ bä ni Riɛk Macar walɛ cɛ kua̱r kuäär ko̱r ɛmɛ ba tɛɛr la ɣa̱ni. Nɛ kɔn i̱ ca näk ci nɛ päl ba. Pangak nan bia kɔn läŋ ni jɛ kä tiɛk ɛ tiɛk ji̱ Pangak i̱ kɔn thiek yɛ. Lan i̱ yɛn ɛmɛ thuɔ̱k yɛ tɛɛr. Ba tɛɛr nɛ ni kɛ tɛɛr jiɛth ɛ ca lat wut ɛ dan. Ja̱ŋ ba li̱et kɔn bikɛ liŋ ni jɛ tiɛk a ba li̱et mi ci kɔn thiek kɛ thi̱n. Mɔn kɔ diaal dee kɔn te ci nɛy kɛ pal yiëë kɔn ji̱ cieŋ ba kɛ luɔ̱ny ni thi̱n. Ba kɛ luɔ̱ny ni thi̱n. Bia kɔk ɛ Uganda dun ɛmɔ bɛ ŋuaŋ bi kök dee thɔk. Bia nöŋ ɛ dam Syria bia kɔk bi kök dun thɔk. Bia mac wi̱ny muɔ̱ɔ̱n diaal bia kɛ nöŋ bi gua̱a̱r dun thɔk kɛ ɣöö liɛth dun ya wä kuak ɛ kɔk run ni jɛn diɔ̱k te te ni kɛ wi̱c. Ca yɛ lo̱k gua̱a̱th ni diaal kɛ dee ni kun. Kɛ ɣöö yɛn ɛ wi̱c ɔ te ni yɛn ɛ kɛ den kɛ den thɔl thɔl da̱a̱n da̱a̱n ya kuak ɛmɛ kar gan kun tin yɛ thuɔ̱k. Dee yɛn wee yɛn nɛy ti com. Nɛy ti kɔŋ muɔ̱ndiɛn kɛ yɛn nɛy ti com. Dhɔran dan tiɛ mi te thi̱n kä cia kɔak kɛɛliw. Tiɛ mi te kä South Sudan mi dee yɛn ɛ bɛ liak ɛ walɛ Nuääri. Kui̱ny ŋuani du ji̱n kun naan ruac. Cä dɔ̱r guic ni ruac ruac ji̱ dumɛ ruac thi̱n ɛ ɣöö ji̱n i̱ ji̱n dɔ̱r. Bi li̱w ni walɛ kä Nathɛr ni ɛ gua̱a̱ ba i̱ kuɔ̱ny cä bi cie muɔt i̱ jɛ ŋa̱c. Ci ruac ɛ la jɔak. Bɛ ji̱ ka̱m nɛy yɛn ɛmɛ ni Kuoth Nhial ni ka̱m a jur. Jɛn ŋun bɛ ji̱ ŋun kɛ jɛ. Ɛ jɛn go̱o̱r bä bɛ lat ji̱ ram mi te kui̱ ja̱a̱n in bä ja̱a̱n la thikɛ rɛn ni diaal bɛ Kuoth wä ji̱ naŋ kɛɛl jɔk mi kɛn i̱ guic. Jɔk mi guic kɛn. Ɛ dhol i̱ cual i̱ tɔ̱ɔ̱r ɛ guic ɛ. Bi tɔ̱ɔ̱r yɛ naŋ ni kɛɛl kɛɛli ɛmɛ kɛn yɛ ruac yɛ dan kuŋä Nathɛr. Tɔ̱ɔ̱r bi yɛ naŋ ni kɛɛl kɛɛli ɛmɛ kɛn yɛ ruac yɛ dan kuŋä Nathɛr ɛmɛ ni kɛɛr kun. Ruac jɛ cɛ lat kä Nathɛr. Ɛ ci thɔɔl raar ɣöö jɔk ni nɛmɛ kɔcɛ bi yɛ luɔr kɛl kɛɛli lat ji̱ yɛ kɛ thok gaat Nuääri. Kiɛ gaat Gaajiök te kä Nathɛr. Tiɛɛl riet tɔ̱rɛ dan ɛ yɛn a pätɛn ɛ yɛn diaal kä ci tɔ̱r ba nhiamdun kä ci yɛn bi loc kä gua̱n tɛɛr ɛ walɛ. Bi tɔ̱r yɛ naŋ ni kɛl kɛɛli. Bi yɛ naŋ ni kɛl kɛɛli. Ci yɛn cia kɔn nyoth ɔ mɛ ti ca dee nyoth. Tin ca dee nyoth. Cä lɔcdä woc kä yɛ. Cä lɔcdä woc kä yɛ. Cä lɔcdä woc ɛ gua̱a̱. Thilɛ mi göörä kä yɛ. Wiaa kɛɛl ni kɛ ja̱ŋkun kɛɛl ni yɛ jäkä kɛ. Bi Kuoth wec. Wec tɔ̱r gɛl ɛmɛ dan. Bɛ nɛ nyɔk käm yɛ ce̱tkɛ mɛ ni ka̱m a jur. Ba yɛ näk ɛ bi thɛl. Ko̱mɛ dan nɛ ca yɔk kän nɛ ciɛ läŋ. Ca yɔk kän ɛlɔ̱ŋ. Ko̱r ɛ jɔk ɛmɛ thilɛ gua̱a̱th bi yɛ kän Kuoth Nhial la na no̱o̱ŋ ɛ ko̱r mi ba tɛth duɔ̱ɔ̱p mi kui̱c ɛ gua̱a̱th nɛ mɛ jek cin. Ba mɛ jek jek ɛ Kuoth Nhial. Thilɛ ram bi yɛ nyoth. Kä yɛn ɛ diaal la jiɛn ɛ wä ja̱a̱ŋ ja̱a̱l. Naŋ yɛn ɛ wi̱nɛ kɛn ɛ wi̱nɛ ɛ Kuoth wec diɛl kɛ yɛ tɔ̱r gɛl ɛ jäl kɛɛl kɔɔr yɛn. Tɔ̱r gɛl ɛ jäl kɛɛl kɛ dhɔl yɛn dhɔl yɛl i̱ duɔth kä Nathɛr. Jäl kɛɛl kɛ gaat ti di̱i̱t la gua̱n na dhua̱ny nyuɔth thɔn. Ɛ ti̱i̱dun jäl kɛɛl kɛ kɛ dɔ̱k wä nhiam ɛ rom ni jɛn a kɔn a ba̱r kɛ raan bɛ tho̱ŋ ni ɛ wanɛ. Ja̱ŋ. Gua lɔ̱ŋ la wä tämɛ tal puɔ̱nydä ci lith. Bä video dan bä cu gäŋ ni nɔnɔ. Kuɔth Nhial puɔth yɛ wec Nuäär kɛɛliw kä Pangak kä Bentiu kä Lɔw Nuäär. Tɛl ɔ dee kɛ jɛ gaatkä mi gaatkä jakä dee kam dakä ja̱a̱ŋ. Salam alei, salam alei. Yee, salam alei wa. Kam dakä ja̱a̱ŋ salam alei wa. Ala kam dakä ja̱a̱ŋ salam alei ɛn kɛ. Cɛ wee kui̱r Nuɛr kɛnɛ gan man ci wiɛɛr a töl a waaw ci Bentiu kuɛr. Ɛ kui̱r Nuɛr kɛnɛ gat guan ci wiɛɛr a töl a waaw ci Pangak kuɛr. Ɛ kui̱r Nuɛr kɛnɛ gan man ci wiɛɛr a töl a waaw ci Ji̱keny kuɛr. Ɛ kui̱r Nuɛr kɛnɛ gan man ci wiɛɛr a töl a waaw ci Lɔw Nuɛr kuɛr. Ɛ kui̱r Nuɛr kɛnɛ gat guan ci wiɛɛr a töl a waaw ci Ayo kuɛr. Ja̱ŋ yɛ dual ya cuarɛ a bɛ bi nɛ cuɔr yakɛ cam ran. Cɛ wee ci ja̱ŋ dual ya cuarɛ a bɛ bi nɛ cuɔr yakɛ cam ran. I̱ dhɔl i̱ ŋa̱kɛ kɛ i̱ tɛl i̱ kɛn i̱ yɛɛr i̱ gaat jɔ̱ɔ̱ni. Gaat jɔ̱ɔ̱ni la man nya bo̱r yɔ̱a̱ la man dee jɛ mɛ bo̱r la man dee jɛ bo̱r bɔy pak. Ŋɛny puɔ̱nydä kä ŋɛny gaat kä ŋɛny dɔ̱rä. Ciɛn cieŋ mi dɔ̱rä kɔak bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ bo̱r yɔ̱a̱ mɛ. Nya bo̱r jiök. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ ni̱n tɛ̈kɛ dee diaal bɛ jɛ nyi tëk rɛy ga̱nkä bä pal kä muktäm ni kiɛn kɛ ciöt Kuɔth Nhial in tëk. Ti diaal kɛn bi ŋäc Kuoth gua̱a̱nan ɛ tuɔɔk kɛ jɛ kä ŋäc Kuoth gua̱a̱nan bi lɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ŋa̱c jɛ riɛk di̱t cuɔ̱ŋ nhiam la kɔn ɣöö rɛw ci duɔth gua̱a̱ mi duŋ ti bɛ thuɔ̱k nhiam la bi lɛ wä wi̱i̱ ni yɛn bi Kuoth Nhial la riɛt jiɛn ɛnɛ bɛ nɛy la riɛt buaydɛ. Bɛ nɛy riɛt buaydɛ kɛ gɔɔy Kuɔth Nhial ɛ ciɛ gɔɔyda. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛn gaat kä diaal ku ŋa̱ guur kä la video dan ɛmɛnɛ. Ɛn ma mual diaal. Share ku yɛn video ni ka share kɛ jɛ. Ɛ riɛt mɛ wä kä ji̱ IO. Jɛn te kä Nathɛr. Tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ ka IO i̱ te thaar Jubɛ. I̱ ca näk nyieth. Wun nan cɛ kɛc cɛ rɔ ni kɛ luɔ̱ny. Cɛ kɛc bi Kuoth wec a kämi Kuoth ji̱ nuɔɔp. Ɛ lar kɛ jɛ bi mal ben. Kä cu mal ji̱ ben pi̱c kɛ te do̱o̱n Nuɛrɛ. Mi lat kɛ jɛ Nuɛrɛ walɛ cɛ luɔt. Bi Kuoth Nhial bɛ luɔt Nuɛrɛ bɛ nyuɔth bɛ nyuɔth bɛ nyuɔth bɛ nyuɔth bɛ nyuɔth kɛn ji̱ nuɔɔp diaal wee Nuɛri kɛ nɛy ti kɔ. Ku bual a wee cäŋ kɛl i̱ bi raan kulɛ ben i̱ bɛ kulɛ bä lat cäŋ kɛl i̱ cɛ kulɛ miɛt a i̱ yɛn Nuɛrɛ mɛ danä kɛ yɛ la̱k kɛn i̱ yɛ bak. Ciɛ ma̱a̱r ɛn bak kä kuany ala kuäär dee nyi. Kä South Sudan nu ciɛ ma̱a̱r dee kä kuany ala kuäär dee nyi. Kiɛ dee ŋä kuany ala dee jɛ naan la jäl wäc la jäl wäc dee naan cualɛ dee cualɛ thijun yɛ cualɛ di̱t. Dee naan jɛ ni dee kuany cunɔ tɛl raan yo gana mi dee nɛn. Ciek däŋ ɛn a yɔ̱ɔ̱n a dɛɛrɛ. Dee jiök wër kä Uganda dun ci nɛy go̱o̱r. I̱ ram mi ci nɛy näk ci nɛy go̱o̱r nɛn kä South Sudan. Bakɛ lɔ duɔth South Sudan lac ji̱ Junub kɔn kärɔ̱. Cäŋ ni rit kɛ lar ɛ ɣöö ja̱ŋ diaal kɛ ca kueth ciɛ tëë ja̱ŋ ni ɣɔr kɔn ɣöö cual kɛ ja̱ŋ ca bi päl. Ɣöö cual kɛ ja̱ŋ ca bi päl. Ɛn ciɛ jiök pan tëë ciek ja̱a̱n mi ciɛ jɔt kä ji̱n wut jäŋ mi na liŋä. Ɛ wa buɔth in di̱t i̱ ci yɛ kulɛ näk rɛy wi̱i̱dun kä Warap. Buɔth in di̱t näk yɛ kä Makal. Ɛ wa kɛɛr kɛ gua̱r kä tɔ̱ɔ̱cä gual kɛ pua̱ny kɛ tɔ̱a̱ŋ kɛn i̱ cuälä. Mi ci raan wä jiɛɛr rɔɔdɛ nɛ mun i̱ cuŋä. Cia tuk ɛ wä cam jɛn ɛmɛ gaatkun ci ca bap jɛ. Kɛ liŋ ni wä gat ɛmɛ ca bap ca cam. Ca cam kɛ yɛn ŋäc yɛn mi̱eth nath. A gɔaa mi ci buɔth yɛn a bia luɔ̱c rɔ̱dun yɛn kɔrun bia rɔ cam kä kɔn kui̱ni ɣöö la raan cam. Riɛk di̱t te nuäär. A jɛn i̱ ku gua̱n kɔc jɛ lar mɛtdan ɣöö gua̱n dɔ̱ŋ i̱ jɔk la buɔth kɛ ɣöö buɔth puɔ̱n ɛ lɔ. Buɔth puɔ̱n nuäär jɛ lɔ. Ala ga̱a̱c jɛ tämɛ ni kɛ ɣöö i̱ dee nuäär dee buɔth lat bä wä ni kä wut jäŋä dee yɛ ŋoc kɛ kuäär kɛ ɣöö dee nɛk kä kul nɛk i̱ kɛ ɣöö dee yio̱w kul jek dee kul rɔm dhɔrä. La ŋa puɔ̱c jɛ nɔ kɛ ɣöö cɛlɛ jɛ kä culture. Cɛlɛ jɛ kä culture. Mi cia culture wun ci ja luŋ kɛ dop. Cɛlɛ jɛ cia luŋ dop. Culture ma cia culture nuäärä cä bi no̱ŋ rɛy nuäärä ma mual diaal. Bi nuäärä ben jiäk ɛ ciötdä cä bi la̱t. Cä bi tuɔɔk. Rɛy tɛkädä cä dam la̱t ciɛ ɣän ciɛ mi dee la̱t. Kɛn tɛkädä diaal cä bi tuɔɔk ɣöö ni ɛ tɛt ta̱a̱ kä Europe ɛ gua̱a̱mɛnɛ. Culture mi cä wä kɛl kɛ culture an ti thil mi da̱ŋ naŋ thi̱n. Culture kɛl kä ruaadɛ jɛn cä nhɔk gɔw kä Europe da̱a̱ gua̱a̱mɛnɛ kiɛ kä Italy mi ta̱a̱ thi̱n. Ɛn ɣöö ji̱ Italy mi ruac kɛ raan ci raan nyuɔth kɛ yatdu. Cärkɛ mi cɛ gɔ̱r kä Bible. Raan ruac cärkɛ ti cuŋ kɛ nɛnɛ dee yɛ ruac ala ɣöö tɛt ti cuŋ kɛ nɛnɛ. Cɛ ji̱ nyuɔth. Kä nyuɔth ɛmɔ mɛtdan ɣöö bɛ raan nyuɔth ɛnɛ kɛ yatdu wä nɛ jäkä ja̱a̱ŋ. A gua̱n kɔ mɛtdan ni kɛn wa go̱o̱r tëëkɛ mi la wa go̱o̱r kɛ mɛtdan cikɛ cieŋ ni jiäk rɔ cu nööŋ kä ja̱a̱ŋ. Mɛ mɛtdan jɛn ɛ ku la jiɛn kɛ di̱t kɔn ro̱o̱ la mi na wänä kä ja̱a̱ŋ ala ɣöö wa tëëkɛ mi cɛ gaat ku lɛ thuk kɛ lia̱a̱ bi rɔ go̱o̱r wäl kä ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛn i̱ di go̱o̱r wal kä jɛ. Nuɛr cɛl kɛ wäl. La kɛ wa go̱o̱r ni kä jɛ. Duundɛ ɣöö tɛk kɛn walkun diaal ca tiam ŋu ca kɛ tiam kɛ Bible. Walkun diaal ca tiam ŋu ca tiam kɛ Bible. Riɛm Yecu Kritho cɛ kiɛth puɔ̱nydɛ nɛmɛ. Thilɛ dual kɛ yiey muɔ̱th. Thilɛ dual ɛ cɛy-tan yaŋ kɛ. Thilɛ yiëë dual ɛn dual ŋän kɛ Kuoth ɛ cak nuäärä kä ruaadɛ. Kɛn ɣän dual kɛ gaat nuäärä kɛ ɣöö cä nuäärä mi cärä kɛ ŋä dɔ̱rä mi ruac kɛ jɛn thok nɔmɛ dee la̱r mi jiääk cɛ bä tuɔɔk. Ɛ mi nuäär mi te kui̱ ja̱a̱nä. Ɛ jɛn dee batdɛ mäth ɛnɔnɔ kɛ ɣöö kualɛ tɛɛr ɣöö ji̱n ber kä nɛɛku. Cɛ la tɛɛr kɛ kɛn gaat kui̱ ja̱a̱nä kɛn diaal thilɛ tɛɛr kɛ kɛ tɛɛr ni ɣöö jiök ni kɛ ɛ nɛɛ kɔn ca näk ɛ tetdun. Cien mëë kɛn kulɛ tha̱a̱ny ɛ warɛgakɛdan. Ɛn ɣöö nuääri ɛ kɛn nakä. Yɛn ɛ tɛ ciɛ tha̱a̱ny ni kɛl kɛl gua̱a̱ ciɛ tha̱a̱ny thi̱n. Kuoth wecdan Kuoth ji̱ nuɔɔp. Ku do̱o̱r nuääri ni kä Bentiu ni kä Pangak ni kä Lɔw Nuäär. Bɛ nɛy ɣɔr. Bɛ nɛy ɣɔr. Bɛ Kuoth ji̱ nuɔɔp bɛ nɛy ɣɔr. Mëë cia tha̱a̱ny ɛ ɣöö gaat nuääri ɛ kɛn nakä. Canɛ bä kɛ kɛm ɛ kɔn. Rɛy wen mi cɔal Mayɔm. Canɛ bä kä Pangak. Canɛ bä kɛ dhɔr Jikäny. Kɛ kɛm ɛ kɔli kä tha̱a̱ny yɛn gaat nuääri ba do̱r näk. Tɛ luac mi di̱i̱t mɛ ri nhial nyɔk rɔɔdɛ bä walɛ mɛni tha̱a̱ny yɛn ni na wee bä. Tha̱a̱ny yɛn gaat nuääri duŋni ɣöö Kuoth do̱r. Kuoth do̱r nuääri. A Kuoth gaat ji̱ nuɔɔp. Ëë ci gua̱n ni kɔ mun tɛɛr kɛ jɛ. A bɛ gaat kɔ liɛc. Bɛ gaat kɔ liɛc. Bɛ gaat kɔ liɛc. Bi gua̱a̱th ji̱ ben mi dɔl yɛn nɛy tämɛ ni ɛ bi nɛy yɛl ɛ dɔl. Mi dɔl yɛn nɛy tämɛ nuääri ci ka nɛy ti jiäk. Kɛ gua̱a̱th diaal ci nɛ ŋäc Kuoth ɛn ɛ bi nɛy yɛl ɛ dɔl. Ɛ bi nɛy la̱t ni raw gaan kɔ. Cärɛ mɛ cä la nan ɣöö ci lɔcdä tɛth. Kä tɛkɛ ciaŋ mɛ ci lɔcdä ben jiäk. Ci lɔcdä tɛth mɛ raan kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔndan kä tɛk ci lɔcdä ben jiäk. Kä mi ca ŋä jɔ̱ɔ̱t kä dhɔl. Ɛn ɣöö ca ni kun ɛ kɔn bök pan kɛ ciɛ liŋ kä ca bi nyɔk bo̱ŋ ni wal kɛ riɛn nɛn. Kä mandɛ. Ci lɔcdä tɛth. Duŋni ɣöö gaat kä bäkɛ bi ŋän ka ŋuaŋ kɛ ɣöö dhɔl bi mi ku la̱t ji̱n wut jiäŋ mi na ruac kä Nathɛr kɔn cikɛ kɔn li̱em. Ti̱i̱t ɛ gaat kä wä kɛn kɛ mi tekɛ rɛy köör kɛ wä kɛn kɛ mi gɔ̱r kɛn. Gaat kä tekɛ rɛy köör kɛ wä kɛn kɛ mi gɔ̱r kɛn. Duŋni ɣöö tɛɛr a nuäärä mi bi wä ŋi̱eny ni riɛt därɛ ri̱t ɛnɛmɛ. Ji̱n gat nuäärä mɛ ti gua̱a̱ ti cinani. Cu dämuɔɔr cu jɛ gɔ̱r. Ɛ biɛ lar ɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti cɛ ka̱n ti cɛ luäŋ nɛɛkiɛn. Ji̱n gat nuäärä mɔ ŋi̱i̱c riet lat ɛmɛ kä ji̱. Kɛ ɣöö cieŋɛ dan ɛ ci riɛk wä bee kɛ cu nɛ cuɔ̱ŋ la do̱r nuäärä kɛɛl kɛ ji̱. Cu dämuɔɔr nyɔk ɛ gɔ̱nyni. Warɛgakdu mëë ci jɛ kä midia warɛgak mi jiääk ciɛ warɛgak mi gɔaa. Mi ci dee la̱t ji̱n cä ni ŋa̱c ɛ ɣöö dee la̱t ji̱n. Cɛ wi̱r yɛn ma mual diaal cä ni ŋäc ɛ ɣöö dee la̱t ji̱n rɛy kɛ ni tekɛ diaal cä ni ŋäc ɛ ɣöö dee la̱t ji̱n. Ɛn mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk gat ni wä la ka bä la cärɛ mi daap bä nän ma muɔl diaal pa̱ny kɛ jɛn ji̱ dee nɛmɛ ni ko̱ ŋa̱c jɛ gat do̱rä. Raan cieŋ tiɛm mi lo̱k kä jɛ cuc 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 jɛ naŋ wi̱c. Duŋdan a ca naŋ thuk teny. I̱ dee kɛn ci kɔn ji̱ kɔn Nuäärä a ca naŋ thuk teny ni kɔn. Ɛ lat kɛ la ɣöö mi ci Nuäärä jek. I̱ cieŋ ti kum mi dɔ̱diɛn ŋäcni ɣöö mi ci do̱ru jek. Dee lat ji̱n gat Nuäärä nɔmɔ. Ɛn cɛ wi̱cdɛ ji̱ jɛ lɔ̱ŋ. Cä nɛ ŋäc ɣöö dee lat ji̱n. Duŋni ɣöö cɛ gɔaa gua̱a̱ni ɣöö bi kɔn rɔ ŋa̱c kä media. Ɛn ma muɔl diaal nhɔk ɣöö bi kɔn rɔ ku ŋa̱c kä media bɛ ku ŋa̱c jɛ pi̱c ɛn ɣöö tëë Nuäärä Nuääri kɛ Nuääri cia Nuääri. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bä ku guic ɛ tɛ waŋnä tɛ bä ku lɛp. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal gaatkä ni kä Pangak ni kä Bentiu ni kä Lɔw Nuäär ni dhɔr Jikäny. Ɛ rɛɛ bɛ rɔɔdɛ bä video dan bä ku gäk ɛ duɔ̱ɔ̱r wecda cɛ leth kɛ leth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ leth ɛlɔ̱ŋ.